today. Mai ena akunchewu anandiyimbira foni usiku wathawu kundidandaulira za mwana wawo amene tsopano wafika posamva, amene poyambapo adakwatiwapo kuthyolo, koma chifukwa chonena kuti ukwati umenewu sanawumangise pa tchalichi, iwo ngati okhulupirira anawuthetsa ukwati makolowo, chifukwa chonena kuti mamunayo sanali siriyasi kukhala naye mwana zaka 5 koma osamangisa ukwati wa pa tchalichi. Ndipo mwana ameneyi mwamwayi chifukwa chakupemphera anakumana ndi m'busa wina wakukasiya amene anaonesa chidwi kwambiri, ndipo anapanga naye ukwati. Komanso m'busa ameneyi kupatula kuti ndi m'busa, iyenso ndi amapanga bizinesi, ali ndi madamu ang'ona. Ndipo kwa nthawi yayitali pa zaka zimene akhalazi, m'busa ameneyi anaonesesa kuti popeza iyeyo ndi munthu wachilungamo, anaonesesa kuti wasayinirana naye mkazi ameneyi choyamba malumbiro akutchalichi, ali ndi certificate yakutchalichi. Komanso mkatikati mosayinirana anasiyaniranaso kuti pakapita zaka 5 azamusiyira ng'ona zimenezi, chifukwa iyeyo amayendayenda kupita mayiko ngati ku America, ndipo ndege si kanthu kwa iyeyo, si vuto ndege. Komano vuto limene lili ndi abusawa limene lapangisa mayi akunchewuwa kuti andiyimbire ine, ndi vuto lomenya mwana wawo. Amamumenya mwana uja, komanso nthawi zambiri amakamulumisa ng'ona, motero kuti zanazana lomweri mwana uja analumisidwa ng'ona oti mkono wace ndi mwendo wake umozi ndi zovulala kwambiri. Ndipo iwo amandiyimbira ine ngati presidenti wa anthu osauka kuti ndiwathandize kuti kodi pamenepa apange bwanji, chifukwa zikumveka kuti akufunanso amutenge mwanayo apite naye ku South Korea, kutiso kumeneko akaonenso madamu ena ang'ona. Nde iwo akudera nkhawa kuti kodi ngati m'busa iwakwanisa zanazana lomweri kumulumisa ng'ona mwana wawo, mkono ndi mwendo padakali pano ndi zovulala, si akupeza bwino, kodi linanga akamukweza ndege kupita naye ku South Korea, mwana ameneyi akabwerako? Koma mwanayi kumulangiza umundumu akukakamira kunena kuti ine mundisiye, nanga ine ndisiye ndege, nanga ine ndisiye chuma, nanga ine ndisiye mgwirizano. Anati pasi tinapanga mgwirizano wa 5 years kuti ndizatenga ng'ona, ndiye ine ndipange bwanji? Choncho mayiwa akuona kuti ubale umene ndiwolose ndikakutafune, ndiye anandiyimbira ine foni kuti ndiyathandize maganizo ngati president wa anthu osauka. Inenso nditayilandira foni pakati pa usiku, ndinaona kuti iyi ni nkhani yovuta. Inetu abale anga ndi anthu osauka, nditani nayo nkhaniyi? Ndi chifukwa chake ndikukuwuzani inu Amalawi kunena kuti kunja uku kuli nkhani ya mzimayi wa kuntchewu amene mwana wake anakwatiwapo kuthyolo, koma ukwati unatha chifukwa mamuna wa kuthyoloyo sanamanga naye ukwati, komanso sanapange naye agreement ina iliyonse. Koma uyu wakukasiya m'busayi, mwanayi anapanga naye ukwati wapa tchali chifukwa iye ndi opemphera, komanso anapanga naye agreement yokuti azamusiyira madamu ang'ona after 5 years, chifukwa iye amayendayenda kupita mayiko osiyanasiyana ku America ndi zina. Ndiye pano vuto limene labwera ndionena kuti mwanayi atamenyedwa zana ku msonkhano wa mapemphero pagulu pa anthu, anamutenganso ndikukamulumisa ng'ona, ndipo ng'ona zamuluma mkono komanso mwendo. Ndiye mayi akuntchewu akudandaula kuti pamene patipange bwanji. Ndiyeso ine ndikukufunsani inu Amalawi kuti kodi pamene tipange bwanji? Nikalindo. The case of Saulos Chilemandi chakwera.
nthawi zina akuluakulu ananenapo kunena kuti padakafunda padajiwisa galu, sikuti mwambi umoja ankangonena tu iyayi, ankanenera atachiona. Komanso tu amanena kunena kuti ndiolose ndikakutafune, umene uso unalinso mwambi wina umene akuluakulu ankanena kalero. Akaziona kuti zinthu sizili bwino, akaziona kuti zinthu zikupita kapena zikunkera kovuta, akuluakulu amakonda kutulusa miyambi imeneyi. Ukamvesera ndi khutu la miseche, popeza ife kunalibe tikumva kunena kuti ati a UTM atasambwazidwa zana lija ku msonkhano wa MCP, kumene auzidwa ndithu mawu opanda chigamba kunena kuti President Lazarus Chakwera azayima 2025, ati a UTM anali ndi msonkhano wa dzizizi, kumene zina mwa izo akambiranako ndizonena kuti akufuna iwo atengere nkhani ya mgwirizano pakati pa UTM ndi MCP ku khoti, kuti amakhoti akaunike nkhani iyi. Ndipo izi ndi zimene a UTM akambirana ku meeting yawo ya zulo. Ndinangofuna ine amene ndisali loya komanso ndisali jaji ningokuthandizani inu a UTM kunena kuti nthawi zina kumakakamira zinthu umazaphesa mwana, padakafunda padajiwisa galu. Inu mukamanena kuti mukufuna muuzidwe chilungamo, ndipo Chakwerayo akakuuzeni pakati pa anzanu onse maalasi patenazi kuti iniyo ubale wanu watha, sindikudziwa kuti mukufuna chani, chifukwa mawuwo tu anenedwa pagulu. Pajaso tu agreement ija munakapangaso pagulutu, guluso la anthu ngati limene linali kusonkhano lija, ndemwe auzidwa kumene kuja kuti simufunidwa. Mkazi akakuuza kuti ine sindikukufuna, amakhala kuti waponda mwala, mwina ali ndi chibwenzi china, wapeza mamuna wina. Koma inu kukakamira, vuto lalitima, vuto losafuna kuchita share zinthu za gulu, vuto lake ndi limenero. Munakakamira nthawi imene jakumasunga zinsisi, umangonena kuti ndizakuuzani mawa zimene tagwirizana, pakana kukafika ku institute kukasayinira, amene tasayinirana mu ndi 50-50, iwo azatenga maudindo 50, ifeso tizatenga maudindo 50, osaulula. Kenako ndizija nkaoneka kunena kuti kumasankhidwa anthu osaziwika. Lero mwaziona sopano vuto lalitima kuno ku Malawi. Asogoleri athu amaona ngati zimene iwo aganiza ndi za nzeru. Mukanakhala kuti munachita share nkhani imeneyi ndi anzanu ena anzeru momuja mu UTM muja, akanakuuzani kuti tikuputa indi gemu imeneyi ndi shosholoza kusogoloko zizativuta. Sipakanalephera munthu mmodzi yekha wanzeru okuunikirani kunena kuti mgwirizano umene mukupangawu ndi mgwirizano wa mani to mani, wanzache ndi nzache, mgwirizano wa chipani kwa chipani, si constitutional agreement. Mukanakhala anzeru nthawi imene munalumbira inu paja ku BICC kuja, wiki imene ijayo mukanayitanisa an emergency assembly kupita anthu ku parliament ndi kukasinthaso malamulo. Izi sotu ndinanenapo kale mbuyomo kunena kuti mgwirizano umene ujawo ndiwandiwolose ndikakutafune, munanamizana. Mukanakhala ena anzeru mmene inu mmapangira, mukanapita ku parliament ndi kukasintha constitution. Nzanu uja anatengerapo advantage chifukwa chonena kuti mgwirizano umene mmapanga inu uja ndi wachipani ndi chipani, si mgwirizano wa parliament, si mgwirizano ogwirizana ndi makhoti, si mgwirizano ogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Pamene pajapo ndija imatchedwa kuti kumenyedwa judo, kumenyedwa double kick. Anzanu aja pamene paja anakuchenjererani. Even mukayang'ana ku nkhani yosayinayi, amene anasayina aja, kodi anasayina aja ndi ndani? Ndi anthu anu? Chabwino nanga anasayina ukoko mbali inayo ndi anthu awo? Pamenepo mukuyenera kuti muganizirepo msanga kuti kodi zimene tikupanga zizitipindulira.
chifukwa ulo nkhaniyo inati ipite ku khoti ndi nkhanitu ya inu ndi MCP, si nkhani ya inu ndi ziko ndi malamulo. Ine timaona ngatitu mapeto anga ophunzira ndirekeze pamenepo nzeru zanga. Izi zinamukukakamirazi sizikuthandizani, malo kuti mwina muyang'ane chisogolo chanu, chifukwa pamene pachazaoneka kale kunena kuti simufunidwa. Koma mukamanena kuti ayi ife pamene pajapo sanatchulepo za UTM, sanatchulepo za mgwirizano, chani, ife tikupitirirabe, ndi apa mukunyamuka mamawa uno ulendo wakuja ku South Korea. Koma guys, ndalama anakoza kumayang'ana kuti kapena awawa akususukira ndege, mpeza kuti ayi. Kodi kapena akufuna chani, akusowa gayiwa, mpeza kuti ayi. Mtsogoleri weni amayenera azikhala ndi anthu osauka. Inali nthawi imene mukanachita reflect so quickly kunja kusana ache, ngakhale kuti munatulukidwa, anthu anakutulukani, koma mukanayang'ana sogolo lanu kuti likhalebe relevance. Lero emwe uja wakutukwana nuja, wakunyoza nuja, waphwanya chigwirizano uja, nduja akukutumani mama uno kuti mupite pa South Korea. Kodi zimenezi akupanga with a good heart? Fusotu ndi limenero, imene ndi napuse anaja nkaza chefisi, imene ndi mwambi wokuti ndiolose ndikakutafune, imene ndi jaima menya yakhoswe kuluma ndikumapeperera kuti mwanayo azimvabe kukoma koma akumupweteka akumuluma. Awa ni malangizo anga chabe. 2025 kodi Ford mulipo, nanga inu a DPP mulipo, nanga inu a UDF mulipo. Kodi zimene ndi kuona inezo ndi zimene so inu mukuziona, a DPP, UDF, a Ford. Kodi enu kichihana uliko kumeneko, nanga Atupere Muluzi ulipo, nanga Peter Mutharika mulipo. Kaya ukusija kwa nyanja kuzimene ndikuona inezi ndi zimene so inu mukuona. Ziko la Malawi ndikutha kuona kutasankhidwa munthu wachisilamu. Ndikutha kuona wachisilamu yo atatenga munthu wachikhristu kukhala nzache, komanso ndikutha kuona penaso mbali inayo wachikhristu akumutenga munthu wachisilamu, komanso kumutenga munthu ina wakumpoto kumene kumanyozedwa kukhalanso limodzi. Koma ndizosangalatsa bwanji, koma ndingothamanga ndikaone kusijako. Faje kuno ndikutali sindikuonesesa bwino. Bon calendar, the DC. Komandare, wina imfera joka mmanja.